वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। तुमन् आददातुक प्रत्ययान्त रूपाणि वयं पश्यन्तः स्म। गतवर्गे अन्तिमधातुः पृष्टः गन् धातुः। गन् धातोः तुमनन्तरूपं गणयितुं विरादिगणे वर्तते गन् धातुः। तस्य तुमनन्तरूपं गणयितुं गद् धातोः रूपं गद् इति अनिट् धातु। अनिट्वात् क्षम्यताम् इट् धातु। इट् धातु क्षम्यताम् इट् धातुः। इट्वात् किं भवति धातो प्रत्ययस्य इतम् इट्टागम भवति एव किल। अतः रूपं पश्यतु। तकारः अस्ति वा अस्याम् आवल्यां? कृपया एतत् डाक्युमेण्ट् सर्वदा समीपे स्थापयतु। तकार अत्र गद् गद् इति धातु तकारान्त धातुः अस्ति वा अत्र? न तकारान्तः 15 धातवः सन्ति किन्तु अत्र गद् धातुः नास्ति। अतः धातुः सेट् एव। अतः इट्टागमः भवति एव। आदधातुकस्य इट् वलादेः इति सूत्रेण प्रत्ययस्य इट्टाहं कृत्वा गद् प्लस् इतुं गदितुं। गद् इत्युक्ते किं? टु टेल्, कथनम् इति अर्थः। गम् धातुः। गम् धातोः रूपं वयं जानीमः। गम् धातुः सेट् वा निट् वा? अकारान्त धातुः। कृपया आवलीं पश्यतु। द लिस्ट्। अकारान्त तथा अस्ति वा गम् धातुः? अस्ति वा नास्ति वा? अस्ति एव गम्। अस्ति अस्ति गम् धातुः अनिट् वा सेट् वा? अनिट्। यदि अनिट् तर्हि रिट् रूपं फ्यूचर् टेन्स्। रिट् रूपं किम्? गमिष्यति। तत्र इटः भवति कथम्? धातुः अनिट् धातुः गम् प्लस् स्या प्लस् ति। स्या इति विकरणप्रत्ययः लुट् लकारस्य। धातुः अनिट्। यदि अनिट् तर्हि कथम् इट् भवति? इट् भवति एव। यदा परस्मैपदप्रत्ययः गम् धातोः भवति तथा आदधातुकप्रत्ययस्य इट् आगमः भवति। तेन एव रूपं गमिष्यति इति रूपं सूत्रमस्ति। गमेः परस्मैपदेषु यदा परस्मैपदप्रत्ययः गम् धातुः भवति तर्हि गम् धातुः इटा सेट् भवति। अवगम्यते? Gum dhatu will considered to be said with regard when it has got parasmaipada pratyaya, and therefore the pratyaya adadhatuka pratyaya will take itagama only when it takes parasmaipada pratyaya. Kintu atra gum plus
तुमन् तुमन् प्रत्ययस्य का संज्ञा परस्मैपदसंज्ञा अस्ति वा न किल न अतः धातुः अनिट्येव इट्टागमः न भवति तेन किं भवति गम् प्लस् तुम् गन्तुम् गन्तुम् एव मकारस्य अपदान्तमकारस्य जलि परे अनुस्वारादेशः अनुस्वारस्य परस्वर्णः गन्तुम् इति रूपम् यदि गम् प्लस् त्वा अथवा थ प्रत्ययः भवति तर्हि किं भवति थ चित् प्रत्यये परे अनुनासिकान्त अनुदात उपदेश अनुनासिकान्त धातोः मकारस्य अनुनासिकस्य लोपः भवति तेन गत इति रूपम् किल गतः गतवान् दृष्टम् अतः गम् धातोः गन्तुम् आपूर्वक गम् धातोः आगन्तुम् अधिपूर्वक गम् धातोः अधिगन्तुम् येनाक्षरम् अधिगम्य तत्र किम् अस्ति अधिपूर्वक गम् धातोः गम् प्लस् त्वा तु गत्वा एव कित् प्रत्यये परे त्वा प्रत्यय कित् प्रत्ययः परे यथा ता प्रत्ययविषये मकारस्य लोपः तद्वत् अत्रापि लोपं कृत्वा गत्वा इति रूपं गत्वा अत्र गम् धातोः उपसर्गिक गम् धातोः त्वा प्रत्ययं योजयित्वा तत्र किं भवति त्वा प्रत्ययस्य स्थाने ल्यप् आदेशः भवति तेन ल्यप् ल्यप् प्रत्ययस्य का संज्ञा आदधातुक संज्ञा कृत् संज्ञा अपि आदधातुक संज्ञा अधि प्लस् गम् अत्र य अधि प्लस् गम् प्लस् य तत्र ल्यपि प्रत्यये विषये तत्र विशेषसूत्रमस्ति मकारलोपः विकल्पेन भवति इति अस्ति अतः न भवति चेत् अधिगम्य इति रूपम् येनाक्षरम् अधिगम्य इति रूपम् यदि मकारस्य लोपः भवति तर्हि अधिगत्य इति रूपमस्ति चिन्ता मास्तु तद्विषये यदा समयः मिलति तत्र पश्यामः अधिगम्य इति एतत् एव रूपं सिद्ध्यति अधिपूर्वक गम् धातोः ल्यप् प्रत्ययं योजयित्वा अधिगम्य इति रूपम् Guruji, gum will be replaced by gacha when if followed by shit pratyaya. Okay. Okay. I give more, you take as much as can digest. Both Rajaji, you also. Adhigamya, Yes, just connecting Twa, etc. Twa pratyaya, we are going to see in detail. In fact, we will start Twa because this is going to be a long list. 200 dhatus are there. It will take some classes. Every class we will do some few dhatus. Tuman pratyanta rupani. Into Twa pratyayam pashyamaha. Garj dhatu. गर्ज धातु एतदपि सेट् एव कृपया आवलीं पश्यतु गर्जितुम् एव रूपम् गर्ग एतदपि सेट् एव तेन गर्जितुम् अनन्तरं गवेष् इति धातुः अस्ति वा गवेष चिन्तनीयं गवेष् इति धातुः अस्ति एव चुरादिगणे अस्ति गवेष् इति धातुः अस्ति मार्गणे टु सर्च गवेष् प्लस चुरादिगण धातुः अनेकाच् धातुः तस्य रूपं तस्य अनेकाच् धातुः किल गवेष तेन धातुः सेट् एव गवेष् प्लस तुम इट्टागमनं कृत्वा गवेष् प्लस पश्यतु गवेष् प्लस निच् गवेशी धातुः अनन्तरं तुमुन् तेन तुम् प्रत्ययः भवति आदधातुक प्रत्ययः अत्र न कित् न गित् न गित् अपि तेन अङ्गकार्यं भवति शे सन्धिकार्यं कृत्वा शै गवेषयितुं टु सर्च अवगम्यते गाह् धातुः पश्यतु आवलिं पश्यतु तत्र अकारान्त अन्ते अस्ति अकारान्तः
सेट् वा निट् वा अत्र नास्ति, अतः सेट् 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 एव किल। किन्तु किन्तु गाग् धातुः वेट् भवति। कुत्र अस्ति कृपया पश्यतु। अत्र गाहू धातोः औपदेशिकरूपं गाहू। ऊदित् धातवः, ऊदित् धातवः वेट् धातवः। कति धातवः सन्ति? 24 ऊदित् धातवः सन्ति। ते वेट् विकल्पेन प्रत्ययस्य इट् आगम भवति। एतेन सूत्रेण स्वरति इति एकः स्वृ धातुः, सु धातुः, सु धातुः, धूञ् इति तत्र धातु द्वौ धातु स्तः। अनन्तरम् ऊदितः वा वा इत्युक्ते विकल्पेन ऊदित् धातोः परः यः सार्वधातुकप्रत्ययः भवति तस्य इट्टागम विकल्पेन भवति इत्यर्थः। अवगम्यते? ऊदित् धातुस् आर् वेट्. Dhatus are weight means dhatu will not take itagama. Okay. Dhatu is only a sign. It will tell that pratyaya will take. You please give this box to that person, not to me. Understand? So the pratyaya will take itagama vikalpena. Ataha gahu iti uditva. That is why the ukara as ith letter is important. That's why ith letters are important. Ith varnasya मुख्यत्वम्। किमर्थम् उ इति उक्तम् अस्ति? उदितो वा इति सूत्रेण इट् आगमः विकल्पेन भवति प्रत्ययस्य, सार्वधातुकप्रत्ययस्य। अतः एव धातुः वेट् भवति। वेट् इति कुत्रापि न उक्तम्। वेट् इति कुत्र उक्तम्? कुत्रापि न उक्तम्। धातोः इट् आगमः भवति न भवति। तत्र इत् वर्णेन ज्ञातुं शक्यते धातुः वेट् भवति वा न भवति इति। कुत्रचित् भवति, कुत्रचित् न भवति। उदाहरणार्थं यद्यपि धातु गाग् धातु ऊदित् धातुः वेट् धातुः, तस्य निष्ठारूपं किं? गाग् प्लस् त। ऊदित्वात् वेट् धातुः यः धातुः विकल्पेन इट्टागमं प्रत्ययस्य इट्टागमं ददाति विकल्पेन, सः धातुः ता प्रत्ययविषये अनिट् एव भवति। That dhatu will be anit with regard to nishta pratyaya. In the Shastram, in the Ashtadhyayi, wherever itagama is vikalpena, uttam, that dhatu with regard to nishta pratyaya will be anit. Therefore, gag plus ta, it will, tata pratyaya will not take it agama. Understand? That's already we have seen nishta. Maybe in Nishta also, if we will do it one more time with proper thing. I have given properly only before, not improper, proper. You'll see it. The new one. Ataha gag plus ta pratyaya. Kim rupa madatu? Sandhikari meva. Hakaranta dhataku jaladi pratyaya pare. Madatu. Very good. Tattvadeshaha karaniyam. Thodaha tattvadeshaha. Anantaram shtuttam krutva. God. Kila. Now, God yes. One dakara will be. This dakara will go. Therefore, God iti rupam. Kintu atra vikalpah asti. Gag plus tumun. Gagitum. Anya rupam. Gag plus tumun. Tum. God. Vadatu. Yata gadaha. Gadum. Gadaha bhavati. Anantaram dhum. Dakarasya lopaha lopam krutva gadum. Right? Understand? Gag. Gag dhatoho vilodane arte prayujyate. What is vilodana? Gag dhatu means vilodane arte gahu dhatuhu prayujyate. Vilodane means destroy. Okay. Gunj dhatuhu set. Rupam Gunjitum. gunjitum.
एते सर्वे तुमनन्ताः तुमनन्ताः अव्ययं भवति डोंट फॉरगेट दैट अकारान्त एजन्त कृदन्तानां का संज्ञा अस्ति अव्यय संज्ञा इनडिक्लाइनेबल ओके देन गुप् धातोः रूपं and गुप् धातु something special is that it will take aya pratyaya vikalpena tena nutana dhatuः siddhyati गुप् plus aya. This is special for गुप् धातु, just to know, not too Gopaya. much detail. आद धातु का प्रत्यय आय प्रत्यय तेना ह्रस्व इकुपदायाः गोप गो प्लस आय गोपाय इति नूतन धातुः यथा निच् प्रत्यय प्रत्ययं योजयित्वा नूतन धातुः सिद्ध्यति तथा गोपाय इदानीं तुमं प्रत्ययं योजयित्वा अनेकाश् धातुः अतः सेट् इटहमपि भवति देन् गोपाय अङ्गकार्यं न भवति यदा अदन्त अङ्गात् परः आदधातुक प्रत्यय भवति तर्हि अदन्ताङ्गस्य अन्तिमवर्णस्य अकारस्य लोपः भवति अतो लोपः therefore गोपाय यकार प्लस ई गोपाय गोपायितुम् इति रूपम् अवगम्यते देन् दिस् इस् आय प्रत्यय विकल्पेन कृत्वा यदि न भवति तर्हि गो प्लस क्षम्यतां गुप् प्लस तुम् गोप्तुं गुप् धातुः इदं गोप्तुं गोप् किन्तु गुणावला पश्यतु गुपु इति धातुः ऊदित् धातुः अतः Wait. वेट् भवति तेन गुप् प्लस् तुम् इति एकं रूपं गुप् प्लस् इत्तुम् इति अन्यरूपं गुप् प्लस् तुम् Goptum. गोप्तुम् गुप् प्लस् इत्तुम् Gopitum. गोपितुम् इति त्रीणि रूपाणि गोपायितुं गोपितुं गोप्तुम् अवगम्यते गुम्प् धातुः गुम् प्लस् तुमुन् सेट् एव गुम्पितुम् गुप् धातुः एतदपि गुः इति धातुः ऊदित् धातुः तेन गूढुं सेम् गूढुं विकल्पेन वेट् धातुः गुप् प्लस् इतुं गुप् प्लस् तुम् दत्वं कृत्वा अनन्तरं डुम् तेन गु अपि गो भवति गोडुम् दकारस्य लोपः भवति गोडुम् इति एकं रूपम् अन्यरूपं गुप् प्लस् इतुं गुहित very good yes yeah say it again गुहित दीर्घ how do you know the dirgha Upada Hraswa will become Dirgha when Dhakara दीर्घ loop. by what upadara ek letter will become dirgha katam bhavati Oh, sorry. तुम No, इतो this is not code. अंधकार्यं भवति इकः स्थाने गुणादेशो भवति किल how did you say गुहितम् अजयजी No, I think we did it once, Guruji. I don't remember the yes rule. you are right but I'm asking what is that context Dugdhatho is something special please note whenever angakarya यत्र कुत्रापि गु धातोः अङ्गकार्यं भवति गु इति उकारस्य स्थाने गुणादेशः गो भवति तत्र गुणादेशम् अकृत्वा दीर्घः एव करणीयः तत्र सूत्रमस्ति अतः गु एव भवति गोगः एकं सूत्रमस्ति गोगः गु किं सूत्रम् ऊदुपदायाः गोगः इति सूत्रमस्ति ऊदुपदायाः ऊत् उपदायाः गोगः गोग् धातोः यदा ऊकारः अस्ति क्षम्यताम् अत्र गु इति दीर्घः एव न तु
क्षम्यतां न तु दीर्घ ह्रस्व एव किल ह्रस्व लघु क्षम्यतां यदा गो भवति तत्र गोः स्थाने पूर्वं यत् आसीत् गु तस्य दीर्घत्वम् एव भवति इति एकं विशेषसूत्रमस्ति प्लीस् नोट दिस् इस् फॉर गु धातु गुग् धातु ukara will be replaced by dirgha ukara. That is a special angakaryam for gug dhatu. Therefore gugitum iti rupam. See, gug dhatu kutra asti kasmin gane? Gug dhatu pratama gane eva asti. Gug dhatu, which is in pratama first conjugation. Therefore gug plus sha plus kim rupam vadatu. Shaprate pare गुग् रस्वैकोपद अस्ति किल तस्य अङ्गकार्यं भवति वा न भवति भवति किल किम् अङ्गकार्यम् उकारस्य स्थाने रस्व उकारस्य स्थाने it will become arhi. No pada is rasva ukara गुणादेशः भवति गुणादेशः भवति right go will become go yes or no तत्र यदा गुग् गोग् भवति तं बाधित्वा ऊकारः आदेशः भवति उपधायाः ओकारः न भवति गोग् न भवति रूपं किन्तु उकारस्य स्थाने ऊकारः आदेशः भवति तदर्थं विशेषसूत्रमस्ति ऊदुपधायाः गोगः it should have become gog but it will not become gog angakaryam guna angakaryam baditva ऊकार आदेश एव भवति तेन गु प्लस शप् गुगति गुगतः गुगन्ति इति रूपम् same thing here also gugitam it's a special case you have to note like that there are many special cases उदाहरणार्थं मिद् धातुः कुत्र अस्ति द्विवादिगणे फोर्थ कॉन्जुगेशन मिद् प्लस् टिप् गणविकरणं किं वदतु शन राइट शन सार्वधातुक प्रत्यय किन्तु अपित्वात् अङ्गकार्यं न भवति मिद् मी मे न भवति किन्तु शन प्रत्यये परे मिद् धातोः गुणः भवति एव सार्वधातुक प्रत्यय अतः मेद्यति विशेषणम् अस्ति मेद्यति मेद्यतः मिदेर् गुणः इति सूत्रमस्ति अवगम्यते understand so these are special case मिदेर् गुणः मिद् धातोः गुणः भवति मेद्यति मेद्यतः मेद्यति तद्वत् अत्र गुग् धातोः उकारस्य स्थाने यदा ओकारः भवति तेन गोग् इति रूपं सिद्ध्यति तं बाधित्वा not happening the dismissing that दीर्घ ऊकारः आदेशः भवति एव अवगम्यते वा प्रीदा understand yes please note the special cases you need to remember common cases so common sutra there are special exceptions are always there right for special cases then oh you said ar for this I think Rajaj the next one is grudda tatra angakaryam bhavati correct yeah sorry I think you have mistaken but that one you would have reported yeah garditum yes understand तत्र तुम प्रथम योजयित्वा गर् भवति गर्दितुम् ओके अनन्तरं गृ धातुः विशेष एतदपि अस्माभिः गतकल्पे दृष्टं गतकल्पे कलियुगे दृष्टं not in this kalpa which kalpa last kalpa purva kalpa therefore you may not be remembering वदतु गृ धातुः कस्मिन् गणे वर्तते गृ धातुः गरितुम्
Gru will Yes. become ar and tum. So garitum. No. ऋतः ऋकारान्त धातूनां ऋकारान्त धातूनां इ आदेश इत् आदेश इत् मीन्स् इकारादेश भवति निमित्तं विना एतत् अङ्गकार्यं भवति एव यथा कृ धातुः तुदादिगणधातुः ऋकारस्य स्थाने इर् आदेशं कृत्वा when ऋ is replaced by इ ऋकारस्य स्थाने इ इकार यदा गतवर्गे अपि अस्माभिः दृष्टं ऋकारस्य स्थाने यदा अण् आदेशो भवति तदा रेपः अपि भवति तेन कृ becomes kir plus sha plus tip fourth conjugation then rupam kirati kiratah kiranti right किरति किरतः विकिरति इह सौम्य मुण्डकोपनिषदि अस्ति कुत्र मुण्डकोपनिषदि द्वितीयमुण्डके प्रथमखण्डे दशम मन्त्रः विकिरति इह सौम्य तत्र अस्ति एतद्यो वेदनिहितं मृगायां सह अविद्याग्रन्थिं विकिरति इह ए सौम्य. Please check the mantra later. There in the vikirati means scattered. Avidya granthi, the knot of avidya is scattered, means it is removed. There it is. Similarly, gru api tudadigane arthade atah girati giratah giranti. Okay. अतः रूपम इदानीं कृ प्लस तुम योजयित्वा प्रथमं किं भवति कृ धातोः इत् आदेश इत्युक्ते इर् आदेशं कृत्वा गिर् भवति तत् ओके इदानीं वदतु ऋकारस्य स्थाने इर् आदेशं कृत्वा इर् भवति कृ इति यदि भवति तर्हि प्रत्ययेन आदधातुकप्रत्ययेन अङ्गकार्यमपि भवति तेन गृ धातोः गर् भवति इदानीं वदतु गिर् भवति वा गर् भवति वा गिरपि अङ्गकार्यं निमित्तं विना गिर् इति भवति अङ्गकार्यं तदपि अङ्गकार्यमेव गृ इति तत्र ऋकारस्य स्थाने अर् आदेशः तदपि अङ्गकार्यमेव अतः यदा द्वे अङ्गकार्ये भवति एकस्मिन् स्थाने कस्य प्रसक्तिः भवति टु अङ्गकार्यास् happen simultaneously which one will apply the more specific one that angakarya parasutram that which comes later will overrule the rule later come I mean later is served first not first come first serve late come first serve this is sutra it's like that therefore gir na bhavati kintu kareva bhavati gir iti ikara iradesha api angakaryam okay for understanding I'm saying it is in 7-100 सप्तम अध्याये प्रथम पादे एकशततम सूत्रम् and अंगकार्य सूत्र तत्तु कुत्र अस्ति सप्तमाध्याये तृतीयाध्याये 84तम सूत्रम् 7384 which is later 7384 that will prevail over here therefore gir न भवति गर् एव भवति धातुः सेट् धातुः तेन गर् प्लस् इतुं गरितुम् इति रूपम् गरितुम् इति रूपम् अत्र अन्यः विषयः अपि अस्ति धातुः तु
ऋ धातु यदा ऋकारान्त धातोः आदधातुकप्रत्ययः बलादि आदधातुकप्रत्ययः भवति इटः भवति तत्र इट् न भवति किन्तु ईट् भवति तत्र ऋकारान्त धातूनाम् ईट् आगमः भवति सरूट् अगेन् इट् इस् नाट् इट् इट् इस् ईट् एतदपि निष्ठा प्रत्ययविषये दृष्टमेव अत्र अस्ति सी निष्ठा we have seen in Nishta it is there. I have to open the file. But anyway, you just understand. Rkaranta dhatu nam eat Rkaranta dhatu paraha parasya adhatuka pratyasya eat agama bhavati. Tena rupam kim idanim garitum iti rupam. Understand? Garitum atava garitum. So many things, information are there. You note down all those things, listening to it again. You follow? Guruji, this eat will come only if it is Rkaranta dhatus. Rkaranta dhatus. if it is followed by consonant, this do not happen. Followed Yes. adadhatuka pratyaya pare. Same condition. And followed by adadhatu baladi adadhatuka pratyaya. Ittagama will come. Tat samanya sutram, samanya general rule. If it is Rkaranta dhatu, itama will come. It's a special rule. And this is optional, Guruji. Yes, vikalpena bhavati. Therefore, optional. Eat agamaha vikalpena bhavati. In the last class, we saw this krid dhatu. So there, Rkaranta, right? Rkaranta dhatu. It's not Rkaranta dhatu. Upada. Upada dhatu. Atra pashyatu. yes, Guruji. So the krid, the last word that we saw last class, keep the itum we saw. That is krut. Upada rikara. Ru is in the upada, not at the end. Okay. Oh, okay. Got it. Atra pashyatu sutram. Gruto va. Atra grut iti dhatu asti. Tatra dhatoho tata rutah api. Rutah va iti kimuktam vikalpena दीर्घः यः इट्टागमः भवति तस्य दीर्घादेशः भवति ऋकारान्त धातोः परः यः प्रत्ययः वलादि आदधातुक प्रत्ययः भवति तस्य इट्टागमः भवति इति उत्सर्गसूत्रम् आदधातुकस्य इट् वलादेः किन्तु ऋकारान्त धातोः यः इट् भवति तस्य दीर्घादेशः भवति दीर्घः अंडरस्टैंड Yes. This is for Rkaranta dhatus. Therefore, Tatu Vikalpena. Va asti kila. Va is Vikalpena. Daga Rupadvayam asti. Understand? Yes. Okay. Then, Kati Rupani Santi Idanim Rupa Dvayam. Dvayam. Right? Hmm. Into Chatvari Rupani Santi. How many Rupas? Chatvari. 4 forms are there. Hmm. Ajadi pratyaya pare repasya vikalpena lakaradeshah bhavati. Ajadi pratyaya pare atra pashyatu gr asti kila. Gr plus itum. Itum va atava itum kila. Itum atava itum. यदा अंगकार्यं भवति तत्र गृ किं भवति गर् भवति गर् भवति अत्र रेपस्य स्थाने अजादि प्रत्यये परे
रेपस्य स्थाने विकल्पेन लकारादेशः भवति। तेन किं भवति? रेपस्य स्थाने लकारादेशं कृत्वा किं गलितुं गलितुम्। तद्वत् रेपादेश लकारादेशं कृत्वा गलीतुम् इति रूपम्। रूप चत्वारि रूपं न तु रूपद्वयं, चत्वारि रूपाणि सन्ति। Understand? Yes. 4 forms are there. Generally, you will see this form with the ni upasarga. Generally, this gir dhatu, tuman pratyaya, will see with the ni upasarga. Nigaranam, nigalanam. Okay, so gir dhatu. Gir dhatu becomes, the meaning of gir dhatu is, gir is to nigaranam, to eat, to swallow. So nigaranam, nigalanam, nigarati, nigalati, asti. Kriyapada. Nigarati means swallowing, just gulping. Nigaranam. So you have these forms in the language. So 4 forms are there. Okay, repasya, uttarasya, no, repasya, lakaradesha bhavati, yadi ajadi pratyaya paraha bhavati. Ajadi pratyaya pare repasya sthane lakaradesha. Ataha chatvari rupani. Understand? Yes. कति धातवः दृष्टः बहु बहवः धातवः अटितुम् हत्तुम् पलायितुम् इति 200 अधिकधातवः सन्ति रूपाणि पश्यामः प्रत्येकं कक्षायाम् इदानीं त्वाप्रत्ययविषये किञ्चित् ज्ञानं प्राप्नुमः त्वाप्रत्ययः कदा भवति कस्मात् इति पश्यामः त्वाप्रत्ययः तदर्थं सूत्रम् अस्ति त्वाप्रत्ययः कदा तस्मिन् अर्थे भवति अलङ्खल्वोः प्रतिषेधयोः प्राचां वा इति सूत्रमस्ति. I tell in English, then I will type these. In the presence of words like alam or kalu, I write in English, or I write a sutra, and follow this. Alang kalvoho prati shedayoho pracham tva. Sutra 3, 4, 18. I give a clue, you can understand. Alankalvoho saptami vibhakti. So it means what? Pare. Not pare. That is not the meaning here. That is why I'm asking. Okay, That is not the meaning. It is in 3, 4, 18 particularly. Okay. I told you, if you remember, Upapada. dhatoho. Yeah, very good. Upapada. In the dhatoho adhikara, that is 3191. So remember that just for the sake of understanding Upapada. Dhatoho iti adhikare yat padam सप्तमी विभक्तो अस्ति तस्य उपपद संज्ञा अस्ति. Not that all are upapadam, prayena. Context you have to see. Okay. Upapadam. Therefore, that's why I said I did the translation. In the presence of alam or kalu. Kalu, sarvam kalu idam brahma. We say kalu, right? That kalu. In the meaning of pratisheda, prohibition. Then the dhatu will take Tva pratyaya. Pracha means according to the Purva Acharya. Pracham, Prachina, Acharyanam, Pracham, referring to Purva Acharyas. Purva Acharya, Purva Karma. Okay. Now the meaning is, I write. In the presence of the words, that's for Upapadam, Alam, Atava, Kalu. And also in the meaning of
Pratisheda. Pratisheda means Negation. negation, prohibition, right? Negation, denial. Then kasmat tva pratyaya bhavati. Dhatu. Therefore, dhatu will take. Dhatu will take tva pratyaya. Dhatu will take tva pratyaya. So the words kalu and upapadam are, the words kalu and alam are, no, the words kalu and alam are what? Upapadam. In this context, don't take it as a para saptami. This context, 3, 4, 18. This is one point. Second point is pracha miti sutre prayuktah asti. Pracha miti shabdasya kaha artah. The word pracha means what? Pracham. Pracham refers to the Purva Acharya. Refers to the Purva Acharya. So Madhyadhartham Acharya na vatra ukta Purvacharyah. Purvacharyas. And Acharya here, Pani Maharshi has used as a mark of respect. Respectful. Always we respect the Purvacharyas. So therefore, understand. So Purvacharya, therefore Pracham is not important, but Maryadhartham Pracham iti uktam asti sutre. प्रतिषेधयोः प्रतिषेधार्थे अलं खलु उपपदे धातोः त्वा प्रत्ययः भवति तदेव अर्थः अवगम्यते अंडर्स्टैंड राइट now उदाहरणं पश्यतु simple अर्थत्वा we know but this is alam krutva means what is the translation alam krutva Making enough. Don't do anything further. Enough. Don't do. Kru dhatu is do. Therefore, don't do. Pratisheda. Don't do. Alam krutva. Then alam. Bale. Put apostrophe. Then you know what it is. Otherwise, the diction. Alam ruditva. Means? Enough of crying. Oh girl. Bale. Bale is girl. Can boy also. Girl. Oh girl. Oh girl. Enough of crying. So much of crying. Enough. Uttishtata, Jagrata, Pratyavara, Nibodhata. Okay. Similarly, we can say, Hey Bala, Alam Krutva, enough of doing, don't do. You have done enough damage, don't do further. Okay. Oh boy, this is my imagination. Boy. Don't do. Girls cry, boys do. That's why. Not like that. Okay, understand. Then, this is the meaning. Alam iti upapadam. Alam va kalu. Oh, okay. Kalu example. Same thing, kalu also. Alam krutva. Atah kalu. Alam krutva atah kalu krutva. Both you can have. Enough. Right. Don't do. Don't. Then, Prachamiti. Ukta Purvacharyena. Kintu Anyesha Matena. But there are some people. Anyesham Mate. Tva na bhavati. Kintu Tva na bhavati. Anyesha Mate. This is another point. Anyesha Mate. Tva pratyaya na bhavati. Prachina Acharyanam Mate. Tva pratyaya bhavati. Anyesha Mate. That's why Pracha very specifically it is mentioned in the sutra. तर्हि केन तेन मतेन किं भवति उदाहरणं पश्यतु देशे अन्य अदर आचार्यास् अलं करणेन इनफ ऑफ डूइंग डोंट डू सेम मीनिंग अलं करणेन अलं
Rudh become Rodhanena. Rodhanena, enough of crying. Similarly, alam karanena athva alam or kalu karanena, kalu. Other acharyas, they say you can use lyut and tritiya of lyut form. Understand? Same. So the words kalam, alam and kalu. So that govern, that is there, therefore, that govern tva according to Prachina Acharyas. Anyesha mate tva pratyaya na bhavati kintu lyut pratyaya. Understand? So this is one sutra. Sutre tva pratyaya uttam asti. This is just for knowledge. Not so important. Just into our twa is very famous. What is that twa? Twa. I'll write the sutram later, but I'll give example. Having done, having. That's it. That is the main example, right? That is what we know. Hmm. Devadattaha, for example. Devadattaha uktva prajati. So having done, having eaten, he does, he goes, prajati, that means to go, right? So when do we use twa now? In this case, when there are many actions, the dhatu, which is the kriya which is done before, that will take twa pratyaya, right? When many actions are done in a context. So, in a context where there are multiple actions done by multiple people. No, Devadatta alone, Devadattaha bhuktva, Yajadattaha na vrajati. We cannot use. Having eaten, Devadatta having eaten, Yajadatta goes meaningless. Cannot use. Therefore, what is the karta? Samana karta, performed by the same person, right? Multiple actions performed by the same person. Like Tuman Pratyaya Visa, same karta, same year also, performed by the same karta. Then an action which has been done earlier, performed earlier, right? Will take what? Will take tva pratyaya. Will take, that is dhatu will take tva pratyaya. Understand? Tva pratyaya. So Devadattaha bhukta. Now we can write a sutra. What is a sutra? How do you write? Karta is samana karta. Suppose samana कर्तृकयोः पूर्वकाले या क्रिया कृता समानकर्तृकयोः पूर्वकाले या क्रिया कृता तत्र वर्तमानस्य धातोः त्वा प्रत्ययः भवति. This is the sutra. समानकर्तृकयोः पूर्वकाले. Though we don't know the sutram, but we use still tva pratyaya. Please note, this is a sutram 3, 4, 21. Yes, samana kartrikayoho is what vibhakti? Saptami vibhakti, vivachana. But it is not upapadam. Purvakale also saptami. Is it upapadam? No, it is kala adhikaranam. Upapadam means the word must be there in here. That word. Is it here? No. Therefore, not all the saptami vibhaktis are upapadam. That's why I said prayena. The context also you have to see. Understand? So, multiple actions. Devadattaha, bhuktva, can have multiple actions. Having bhuktva, drishtva, shrutva, patitva, kaditva, snatva, rajati. You can say multiple action. Or previous action, final action, rajati. Tat purvam etani karyani kritani. Right? Devadattaha, pashyatu. Devadattaha, prathama karyam devadattaha.
गच्छति कुत्र गच्छति भोजनालय देवदत्तः भोजनालयं गच्छति देन् तत्र गत्वा किं करोति देवदत्तः भोजनालयं गत्वा खादति सेकेंड एक्शन खादित्वा आफ्टर ईटिंग what is do that whatever स्थालिकां किं करोति प्रक्षालयति राइट प्रक्षालयति अनन्तरं किं करोति रूम गच्छति प्रकोष्ठं गच्छति ओके प्रकोष्ठं गच्छति अनन्तरं किं करोति गत्वा स्वपिति निद्रां very good that's what we do स्वपिति स्वपिति put all this karyam using only twa all this can be made into one action कथं भवति देवदत्त कः कर्ता देवदत्त अन्तिम कार्यं कर्म किं स्वपिति स्वपिति अतः देवदत्तः स्वपिति परं किं करोति देवदत्तः भोजनालयं गत्वा खादति खादनकार्यात् पूर्वं गमनं करोति अतः गत्वा खादति खादति खादित्वा किं करोति प्रक्षालयति गत्वा खादित्वा अनन्तरं प्रक्षालयति प्रक्षालनक्रिया अनन्तरं किं करोति गच्छति कुत्र गच्छति प्रकोष्ठं गच्छति सो गत्वा खादित्वा प्रक्षाल्य किं प्रक्षाल्य स्थालिकां तत्कर्म स्थालिकां प्रक्षाल्य गत्वा खादित्वा स्थालिकां प्रक्षाल्य प्रकोष्ठं गच्छति गत्वा किं करोति स्वपिति प्रकोष्ठं गत्वा स्वपिति There are multiple actions performed by the same karta. Understand? देवदत्तः भोजनालयं गत्वा खादित्वा स्थालिकां प्रक्षाल्य प्रकोष्ठं गत्वा स्वपिति right certain twa pratyaya सः पठित्वा अपि ज्ञानं प्राप्तवान् reading पठित्वा you can say multiple times so it is saying that by saying पठित्वा एव तस्य ज्ञानं वर्धते reading continuous reading and that meaning also twa pratyaya is used in the language we use like that okay right so we will stop here any doubts no guruji twa pratyaya we will see little and common pratyaya forms also we will see twa pratyaya not difficult as a tough Tavatu, Mr. Pratyaya. Mr. Pratyaya also not difficult. Once you understand it, that is not difficult. But certain rules are there. After seeing these rules, we'll see. Okay, we'll stop here. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamadachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Dhanyavadaha Guruji. You want this document? Is it useful, huh? Yes, Guruji. I'll send it.